Quand l'agriculture s'invite dans les villes, aujourd'hui nous vous montrons que ça marche et en plus ça crée du lien social. Bonjour et bienvenue dans la première ferme urbaine créée en Sarre, le Stadtbauernhof de Saarbrück. Grosso modo, on est à peu près à 10 minutes vol d'oiseau du centre-ville. Je vous fais découvrir. Hallo und herzlich willkommen. Au sommaire de notre émission, nous irons rejoindre Imka Papermann pour discuter avec elle d'agriculture solidaire au sein de la ferme urbaine à Saarbrück. Nous ferons un saut dans le temps pour découvrir le fort Cassau, puis nous partirons à la découverte d'une mine de fer à Nothweiler. Et pour finir, nous évoquerons la réouverture des salles de cinéma en Sarre et en Allemagne. Notre invitée ce mois-ci est Imka Papermann. Elle a 39 ans, elle vient du nord de l'Allemagne et a fondé avec son mari en 2015 une ferme urbaine à Saarbrück. Elle a 3 enfants avec lui. Imka, hallo und danke, dass wir hier sein dürfen. Was wächst hier genau auf dem Stadtbauernhof? Also wir haben an Gemüse eigentlich alles hier, was in den Breiten wachsen kann. Das ist im Frühjahr zum Beispiel Radieschen, Salat, Kohlrabi, im Sommer dann Tomaten, Gurken, Auberginen, Paprika und im Winter verschiedene Kohlsorten und Wintersalate. So und an wen geht die Ernte? Also was ist die solidarische Landwirtschaft? Ja, also die solidarische Landwirtschaft heißt ja, dass wir feste Mitglieder haben für ein Jahr, die wir mit unserem Gemüse versorgen. Ganz kurz gesagt, das sind zurzeit 110 private Ernteteile, die wir ausgeben. Und zusätzlich beliefern wir noch ein paar Gastronomien in Saarbrücken. Und wie teuer ist ein Anteil? Also wenn ich mir ein Teil von der Ernte kaufen möchte? Das kostet dieses Jahr im Durchschnitt 75 € pro Monat. Wobei wir gestaffelte Beiträge haben, aber das ist so der Durchschnittspreis. Okay, und das heißt, jede Woche bekomme ich Gemüse? Ja, also den Sommer über jede Woche. Im Winter gibt es dann Randbereiche, wo wir nur alle 2 Wochen verteilen. Und so im März gibt es manchmal auch noch mal eine etwas längere Pause. Aber eben gerade die Hauptvegetationsperiode über gibt es jede Woche Gemüse abzuholen. Und welche Dünger benutzt ihr? Ist es alles Bio? Wir wirtschaften biologisch, sind aber nicht zertifiziert dafür, weil die Leute ja alle reingucken können, was wir hier machen und eine Zertifizierung deshalb zu aufwendig und zu kostspielig wäre. Dafür, dass eben auch jeder gucken kann, was wir machen. Wir düngen im Moment mit Kompost und Schafwollpellets und Hornspäne. Und bekommt ihr Unterstützung von der Stadt zum Beispiel, von Saarbrücken? Nee, bekommen wir nicht. Also wie finanziert ihr? Wir finanzieren uns rein über die Beiträge von den Ernteteilern und den Gastronomien eben. Okay, und du lebst hier, man sieht dein Kind, das vorbeigelaufen ist. Du lebst hier mit deinem Mann und mit deinen 3 Kindern. Wie seid ihr auf die Idee gekommen, einen Stadtbauernhof hier in Saarbrücken zu gründen? Also wir hatten schon während des Studiums eigentlich immer so den Wunsch, irgendwo in der Nähe von der Stadt oder direkt an der Stadt einen Bauernhof zu gründen, um dann die Stadtbevölkerung mit dem regionalen Gemüse zu versorgen und auch den Stadtbürgern die Einblicke in die Landwirtschaft zu ermöglichen. Und wir sind dann aus anderen beruflichen Gründen in Saarbrücken gelandet und haben dann irgendwann hier den alten Weirichshof entdeckt und haben dann 2015 den übernommen und den Stadtbauernhof gegründet. Und der Stadtbauernhof ist auch ein Ort der Sozialisierung. Also man trifft sich, man unternimmt Sachen zusammen. Kannst du mir mehr darüber erzählen? Ja, also gerade freitags und samstags, wenn unsere Ernteteiler da sind und ihre Ernte abholen, dann ist hier auch oft einfach ein bisschen nettes Zusammensein. Die Leute sollen ja auch mithelfen auf dem
Acker und eben bei anderen Projekten. Und dadurch findet auch immer einfach so eine nette Gemeinschaft statt. Und in der Corona-Zeit kam es wahrscheinlich gut an, dass man hier sich zusammen draußen treffen konnte. Genau, oder? also hier ist genug Platz, um immer Abstand zu halten und man ist einfach an der frischen Luft und da hat das ganz gut funktioniert. Ja. Danke Imka für dieses Interview und viel Glück für die Zukunft. Ja, gerne, danke. On quitte quelques minutes la ferme urbaine à Saarbrück pour aller de l'autre côté de la frontière à Rohrbach-les-Bitches. C'est là qu'il y a le fort Cassot, un ouvrage de la ligne Maginot avec des vestiges de la Seconde Guerre mondiale qui attire les visiteurs aussi bien français qu'allemands. Catherine Henrich a suivi Ludovic à travers les galeries du fort pour la première visite de la saison. Et vous allez voir, cette visite, elle s'est faite en 2 langues. Première visite de l'année au Fort Cassot, ce petit ouvrage de la ligne Maginot n'avait pas vu de public depuis novembre 2020. Les membres de l'association qui entretiennent le site ont préparé ce moment depuis longtemps. Alors plein de bonnes choses, effectivement, une réouverture peut-être un peu compliquée avec la conjoncture encore actuelle, mais que de bonnes choses, des rénovations qui ont été effectuées depuis maintenant 2 ans. Des éclairages un peu plus authentiques que ce qu'on a pu trouver jusqu'à maintenant. Quand je parle d'authenticité, on se rapproche plus de 39-40 que de 2020-2021. Le parcours n'a pas changé, mais les groupes sont limités à 10 personnes. Une restriction sanitaire, mais aussi pratique tant les lieux sont étroits. Les réservations se font en ligne via le site internet. Aux commandes de la visite aujourd'hui, Ludovic. Ce dernier intervient en semaine. Il est employé par la municipalité de Rohrbach et mis gracieusement à disposition de l'association. Sa mission du jour, assurer une visite en 2 langues, ce qui arrive assez souvent. Oui, ça arrive régulièrement, alors que franco-allemand d'un côté, mais ça peut être franco-anglais de l'autre côté, ou alors les 3. C'est un peu style bizutage pour Ludovic, c'est qu'il a le droit de faire les 3 langues. La cloche que nous avons vue, c'est une cloche petit modèle, 17 tonnes, 30 cm d'épaisseur. C'est la même que celle en exposition près de l'entrée. Die Beobachtungskuppel ist für Beobachtung machen, kleine Kuppel, 17 Tonnen, 30 cm Stahl. Marc Junger arrive de Munich. En visitant Sarre dans la famille de sa femme, ce n'est pas sa première découverte de la ligne Maginot. Mais aujourd'hui, il est avec ses enfants. Vor ein paar Jahren schon mal die Maginot-Linie angeschaut. Und das ist ja äußerst interessant, ist ja auch deutsch-französische Geschichte. Und die gibt es praktisch auch gerade für unsere Kinder hier wirklich zum Anfassen, zum Anschauen. Ja, weil sonst lernen die das ja im Geschichtsunterricht ja nur aus dem Buch. Und hier kann man das sehen, was das alles wirklich auch bedeutet hat für die Leute. 176 in Werk, 40 hier im Bloc 3. Alors, je ne sais pas s'ils voient le site différemment des visiteurs français, parce que c'est une visite autant technique et historique. Donc, non, c'est souvent les mêmes questions par rapport aux visiteurs français qui reviennent, surtout des questions d'ordre technique. La saison démarre au Fort Cassot. En semaine, une visite est proposée chaque jour et jusqu'à 3 visites les samedis et dimanches. Pour assurer ces visites, l'association dispose de 20 guides bénévoles et Ludovic. Une balade incontournable les jours de grande chaleur. Ici, été comme hiver. En effet, ici, été comme hiver, il fait tout juste 13 degrés. Après la visite du Fort Cassot, découvrons d'autres galeries souterraines. Cette fois-ci, celle de la mine de fer de Nothweiler dans le Palatinat. On peut la visiter et découvrir ainsi comment se faisait l'extraction du minerai de fer il y a déjà plus de 500 ans. Un reportage de Jens Scherer et Jessica Rhodes. Heinz Biller est guide à la mine de fer de Nothweiler dans la galerie Sainte-Anne. Il nous emmène sous terre
et nous ramène à une époque où jusqu'à 100 personnes, dont de nombreux jeunes garçons, creusaient pour extraire le minerai de fer 12 heures par jour, 6 jours par semaine. L'exploitation minière souterraine a commencé ici en 1582. Après des années d'exploitation minière par le haut, l'hypothèse a été émise qu'il pourrait y avoir beaucoup plus de minerais dans la colline. 400 Jahre lang wurde dann Untertage Eisenerz abgebaut und im Jahr 1883 wurde dann hier der Bergbau eingestellt, wie immer. Die Lagerstätte, sie war größtenteils abgebaut, aber auch die Verhüttung, die in Schönau stattfand, war nicht mehr zeitgemäß. Man konnte nur mit Holzkohleerze schmelzen und das war gegenüber der Konkurrenz, die schon Kohle oder Koks hatte, dann einfach zu unwirtschaftlich. Dans les galeries étroites, on peut imaginer l'effort physique auquel les mineurs ont été exposés pendant 300 ans. Les vêtements de protection ou même les casques, comme ceux que nous portons lors de notre visite, n'étaient pas encore d'actualité. Les ouvriers portaient des vêtements en tissu et des chaussures en bois avec une humidité à 100%. Au milieu de la colline, au croisement dans lequel nous nous trouvons, le minerai se trouvait à 80 mètres et parfois jusqu'à 180 mètres dans la vallée. Man sieht hier natürlich, wie mit einfachen Mitteln, man kann hier die Spuren der Meißel deutlich noch erkennen und der Vortrieb von Hand war damals am Tag 4 bis 5 Zentimeter. Man hat also schon auf dieser mittleren Ebene etwa 4 Jahre gebraucht, um das Erz zu erreichen. Und dann sieht man natürlich die einzelnen Lagerstätten. 15 Lagerstätten gibt es hier. Wir sind auf der 8. Sohle, 7 unter uns, 7 über uns und etwa 10 Kilometer Abbaustrecken. Das war die Arbeit von 300 Jahren von Hand unter Tage. Les grandes cavités dans la colline, appelées dômes, montrent où les filons de minerai ont été trouvés et extraits, toujours transportés vers le bas par des puits verticaux afin d'utiliser la gravité. Un approvisionnement en eau séparée a également été trouvé afin de pouvoir laver le minerai quel que soit le temps et d'avoir de l'eau potable pendant le travail. L'exploitation minière a cessé en 1883 et le silence s'est imposé dans le puits pendant 90 ans. Bis dann einige Notweiler Bürger sich wieder an dieses technische Kulturdenkmal erinnert haben und dann mit sehr viel Engagement, Fleiß und tausenden ehrenamtlichen Stunden dieses Bergwerk wieder so aufgewältigt haben, wie man das bergmännisch bezeichnet, dass wieder Besucher dieses alte Grube dann auch sich anschauen konnten. Es war ein Wagnis damals, dass man so etwas macht, denn wir waren mit die Ersten im Rheinland-Pfalz, die so einen Schritt getan haben. Entre avril et octobre, des visites guidées de la mine de fer sont organisées de 11h à 17h. Actuellement, les visites sont interrompues pour cause de pandémie. Un petit musée juste à côté résume la longue histoire de la galerie Sainte-Anne. En hiver, les puits sont le domaine exclusif des chauves-souris qui viennent y hiberner. Décidément, on reste dans les salles obscures pour parler maintenant cinéma
Un regroupement de 21 cinémas répartis sur toute la Sarre s'associe à l'initiative allemande Zurück ins Kino pour inciter les gens à retourner au cinéma. Ophélie Blechner et Tom Kuschutza se sont rendus au cinéma municipal, le Filmhaus à Saarbrück. Depuis le 22 mai, le Land de la Sarre permet aux cinémas de rouvrir leurs portes aux spectateurs. Mais malgré cette décision, toutes les salles de cinéma sarroises restent encore fermées. En plus des coûts financiers qui ne permettent pas une ouverture immédiate, il n'y aurait pas non plus de films à montrer. La plupart des distributeurs attendent une ouverture nationale avant de remettre des films à leur disposition. 21 cinémas sarrois, dont le Kamera 2 de Saarbrück, dirigé par Anna Reitze, se sont regroupés pour militer pour une réouverture nationale le 1er juillet et encourager le public à retrouver les salles de cinéma. Wir haben jetzt auch herausgefunden, dass das tatsächlich bundesweit einzigartig ist. Wahrscheinlich auch dadurch, dass wir so ein kleines Bundesland sind. Wir Kinobetreiber im Saarland hatten uns schon regelmäßig bei zum Beispiel Saarland Medien, das ist eine Institution, so einmal im Jahr oder so getroffen und lose miteinander Kontakt gehabt, um gemeinsam Dinge zu besprechen. Aber seit jetzt die Krise losging, war das sehr viel intensiver geworden. Also wir haben fast alle 2 Wochen haben wir Videokonferenzen gemacht, wo wir uns alle zusammengetan haben. Und haben halt tatsächlich beschlossen, dass es doch richtig gut und schön und angebracht wäre, dass wir gemeinsam werben. Also dass wir halt zu dem Zeitpunkt, an dem Kino wieder möglich ist, auch gemeinsam auftreten und sagen, hey, im Saarland ist das Kino wieder da. Und dass nicht jeder für sich kämpft. So, man ist manchmal so ein bisschen wie so eine Insel. Wir haben alle die gleichen Filme oder ähnliche, aber jeder wirbt für sich. Und jetzt möchten wir einfach nach außen zeigen, dass wir gemeinsam unsere Kinoliebe jetzt wieder im Saarland verbreiten wollen. Ja. Comme le Kamera 2, le Filmhaus fait partie de ce groupement. Moins dépendant des financements et des distributeurs, ce cinéma municipal accueille jeudi 10 juin ses premiers spectateurs après la période de restriction. Premier film à être projeté, Der Rausch de Thomas Winterberg. Une réouverture qui a valeur de test pour le groupe et pour la directrice du Filmhaus Christel Draber. Ja, ich finde das toll, dass es eine gemeinsame Kampagne gibt. Also es soll ja zum Start, zum 1. Juli, das machen wir jetzt nicht schon vorab, sondern wir öffnen zwar vorab, aber die Kampagne wird dann eben kurz vor dem allgemeinen Kinostart wird dann laufen und wir sind ja ein Teil davon. Also es geht darum, insgesamt die Leute nochmal fürs Kino oder ins Kino zu locken, fürs Kino zu begeistern. Pour l'instant, le Filmhaus ne peut que montrer des films. Les événements, comme les discussions en groupe ou les formations thématiques, sont encore interdits. Voilà, c'est la fin de notre émission. J'espère qu'elle vous aura plu. On y met toujours beaucoup de cœur à la préparer. Je remercie également Émilie et Thomas derrière la caméra. Voilà, je vous souhaite à tous et à toutes un très bel été. Tchuss!